Etnik Jawa merupakan etnik yang terbesar di Nusantara. Tetapi, kenapa bahasa Jawa tidak pernah mencapai status lingua franca? Penutur jati bahasa Jawa 3 kali ganda lebih ramai daripada jumlah penduduk di Malaysia dan juga lebih kurang sekali ganda daripada jumlah penutur jati bahasa Melayu itu sendiri. Tidak seperti bahasa Melayu yang pernah menjadi lingua franca di rantau ini, bahasa Jawa tidak pernah mencapai status lingua franca. Jadi hari ini saya nak bercerita secara ringkas tentang sistem bahasa Jawa yang sangat kompleks. Dulu, bahasa Jawa memiliki lebih kurang 13 tingkatan bahasa. Penggunaannya berubah mengikut kasta penutur dan juga kasta lawan bicaranya. Secara mudahnya, saya boleh pecahkan bahasa Jawa ini ke dalam 3 kategori yang besar. Kategori yang pertama, kita sebutkan sebagai ragam bahasa Jawa ngoko. Bahasa Jawa ngoko adalah bahasa yang dituturkan oleh orang yang lebih tua terhadap orang yang lebih muda. Contohnya, ngoko lugu dituturkan oleh orang Jawa yang lebih tua terhadap orang Jawa yang lebih muda. Tetapi, apabila anak muda tersebut memiliki status sosial yang lebih tinggi, maka orang yang lebih tua akan bertutur dengan orang yang lebih muda menggunakan ngoko andap. Kategori kedua pula adalah ragam madya. Ragam madya ini dituturkan dalam business-like environment. Contohnya, saya pergi ke pasar dan saya bertutur dengan penjual di pasar. Kami akan menggunakan bahasa madya lugu. Tetapi apabila seorang bos bertutur dengan pekerja bawahannya, bos tersebut akan menggunakan bahasa Madiantoro. Dan kategori yang ketiga adalah ragam bahasa Jawa kromo. Bahasa Jawa kromo secara ringkasnya dituturkan oleh orang yang lebih muda terhadap orang yang lebih tua. Contohnya, pertuturan anak terhadap ibu bapa, pertuturan orang tua terhadap golongan ningrat, iaitu golongan bangsawan. Selain daripada 3 kategori besar ini, terdapat juga bahasa Jawa Kedaton, iaitu bahasa Jawa yang dituturkan di lingkungan istana. Namun sekarang ini, sistem bahasa yang kompleks yang memiliki 13 tingkatan bahasa ini sudah tidak lagi digunakan. Malah telah diringkaskan menjadi 2 tingkatan sahaja, iaitu ragam bahasa Jawa ngoko dan juga ragam bahasa Jawa kromo. Ini menjadikan bahasa Jawa itu lebih mudah dipelajari oleh generasi zaman sekarang. Walaupun begitu, ramai anak-anak Jawa di Malaysia lebih selesa menggunakan bahasa Melayu. Ini kerana sistem bahasa Melayu itu sendiri yang sangat mudah. Orang-orang Jawa seharusnya tidak perlu menunggu bahasa kita menjadi lingua franca ataupun menjadi bahasa ekonomi barulah kita hendak mula mempelajarinya. Tapi sepatutnya kitalah yang seharusnya menghargai kekayaan bahasa Jawa itu sendiri dan mengangkatnya ke tahap yang lebih tinggi. Contohilah semangat bahasa Cina. Walaupun bahasa Cina itu sangat rumit dengan beribu karakter, tetapi hari ini bahasa Cina mampu membuktikan yang mereka mampu menjadi salah satu bahasa yang terpenting di dunia. Matur sembah nuwun, kepanggih malih benjing.